ais i m'áit dhúiche féin sa mhainistir anseo i mBaile Átha an Rí. Agus fearaim fáilte romhat agus roimh chuile dhuine atá páirteach san Aifreann ar maidin, is cuma cé háit a bhfuil tú, in Éirinn, thuaidh, theas, thoir agus thiar, nó taobh amuigh d'Éirinn, thar lear. Mar tá 'fhios agam go bhfuil daoine ceangailte linn tríd an idirlíne ar an dóigh seo le bheith páirteach san Aifreann, so fearaim fáilte romhaibh go léir. Ach ní mise, dar ndóigh, a chuireann fáilte romhainn ach Íosa Críost a chuireann fáilte orainne go léir, tusa agus mise. So in ainm Dé, tosóimis. In ainm an Athar agus an Mhic agus an Spiorad Naomh. Amen. Grásta ár Tiarna Íosa Críost agus grá Dé agus cumann an Spioraid Naoimh leat agus libh go léir. Machnaímis nóiméad anois ar feadh tréimhse agus tugaimis ár bpeacaí chun cuimhne agus iarraimid maithiúnas ó Dhia agus maithiúnas uathu siúd a ghortaíomar ar aon bhealach. Admhaím Dia uilechumhachtach agus dhaoibhse, a chairde, gur pheacaigh mé go trom le smaoineamh agus le briathar, le gníomh agus le faillí, trí mo choir féin, trí mo choir féin is trí mo mhórchoir féin. Ar an ábhar sin, impím ar Naomh Mhuire Síoraí, ar na haingil agus ar na naoimh, agus oraibhse, a chairde, guí ar mo shon chun an Tiarna Dia, 's go ndéana Dia uilechumhachtach trócaire orainn, go maithe sé ár bpeacaí dúinn is go dtreoraí sé chun na beatha síoraí muid. Áiméan. Áiméan, a Thiarna. Áiméan. Anois, tá muid réidh chun éisteacht le Briathar Dé. So guífimis an sean-phaidir Gaelach. Tabhair eagna dúinn, a Naomh-Spiorad Chaoin, go n-éistfimid led bhriathar fíor 's go gcuirfimid inniu i ngníomh beart de réir a gcloisimid. Sin ár bpaidir chugat trí Chríost ár dTiarna. Áiméan. Agus éistimis anois le briathar Dé. Ráiteas simplí agus treoir Chríostúil tugtha ag Pól dúinn agus tá sé feiliúnach don lá inniu atá ann. Is as an litir a scrígh sé chuig na Colossaigh. Dá bhrí sin, dúirt Pól ina litir, ós sibhse an pobal tofa, pobal naofa muirneach Dé, cuirigí oraibh trua croí, cineáltas, uirísle, ceansacht 's foighne. Cuirigí suas lena chéile agus cibé locht a bhíonn ag duine amháin ar dhuine eile, maithigí dá chéile é, faoi mar a mhaith an Tiarna díbh, déanaigí-se mar an gcéanna. Agus mar bharr ar gach ní acu sin, cuirigí oraibh Cuirigí umaibh an grá mar is é a chuirfidh bail agus críoch ar an iomlán. Agus bíodh síocháin Chríost i réim in bhur gcroí, mar is chun síocháin a bheith agaibh a glaodh sibh le chéile in aon chorp amháin. Agus bígí buíoch. Bíodh briathar Chríost ina chónaí faoi bhrath in bhur measc. Déanaigí a chéile a chomhairliú agus a theagasc le barr eagna. Canaigí sailm agus iomainn agus laoithe spioradálta in ómós do Dhia agus buíochas in bhur gcroí. Agus gach ní dá ndéanann sibh le briathar nó le gníomh, Déanaigí an t-iomlán in ainm an Tiarna Íosa, ag gabháil buíochais le Dia an tAthair tríd. Agus sin é briathar Dé. Nach deas an litir a scrígh sé chugaibh. Agus dar ndóigh tá sé á scríobh chugainne san aois seo. Molaigí an Tiarna, molaigí in ard é, beannaigí an Tiarna, ár mbuíochas dó. Molaigí an Tiarna, molaigí in ard é, beannaigí an Tiarna, Alleluia. Go raibh an Tiarna libh. Sliocht as an Soiscéal Naofa de réir Naomh Eoin. Bhí ina seasamh le hais cros Íosa, a mháthair agus deirfiúr a mháthar, Máire Chleopas agus Máire Mhaigdiléana. Nuair a chonaic Íosa a mháthair agus an deisceabal a ghráigh sé ina sheasamh lena hais, dúirt sé lena mháthair, A bhean, sin é do mhac. Ansin dúirt sé leis an deisceabal, Sin é do, sin í do mháthair. Agus ón uair sin amach ghlac an deisceabal isteach ina bhaile féin í. Í, Máthair na Síorchabhrach. Seo é Soiscéal Dé. Moladh duit, a Chríost. Ar maidin bhíos ag éisteacht le Raidió na Gaeltachta agus an clár, bhí an clár Inis Aniar ar siúl agus chuala mé bean faoi agallamh agus bhí sí ag insint i dtaobh clocha, go raibh sí féin agus daoine eile ag bailiú clocha, caithfidh gur clocha cuíosach mór a bhí iontu. agus bhí siad dhá dhathú agus a phéinteáil agus cur pictiúirí orthu. Ach go mór mhór bhíodar freisin a chuir focla, ábhar cainte ar an cloch freisin, ar nós na focail bígí cineálta lena chéile, bígí cneasta lena chéile. Is cheapas liom féin agus mé ag smaoineamh air, nach deas an comhairle sin agus nach maith an rud é go mbeadh daoine dhá rá sin agus ag tabhairt an comhairle sin dúinn. Agus sin rud atá á dhéanamh acu siúd, na daoine sona atá ag déanamh rud mar sin agus ag cur an ráitisí sin os ár gcomhair, tá siad, tá siad ag craobhscaoileadh an dea-scéal. Téirigí anois agus déanaigí briathar Dé a fhógairt do chuile dhuine ar fud an domhain. Tá na focla san, bígí cneasta, sin é an brí atá ag Íosa Críost leis an treoir a thugann sé dúinn, bíodh grá agaibh dá chéile. Sin an fáth go bhfuil sé luaite ag Naomh Pól sa litir a scrígh sé chuig na Colossaigh agus a léigh a chualamar ar maidin. Bígí cineálta, bígí cneasta lena chéile. An comhairle a thugann sibh, bíodh sé ina comhairle maith, lán d'eagna. Agus beidh sé, má bhíonn tú ag siúl an bhóthair i ngiorracht agus i dteannta Íosa Críost. Bíodh Íosa Críost ionat, mar tá sé leat. Tá lámh Dé i ngach rud thart timpeall ort. So tá Dia cóngarach. Agus tá an seanráiteas ann agus is maith liom go mór é, an rud is giorra don chroí is giorra don béal. So má tá croí grámhar againn, ní hé do daoine áirid ach do chuile dhuine, grá againn do chuile dhuine, mar a chomhairlíonn Íosa Críost dúinn. Beidh an meon ceart againn agus an cineáltas agus an grá, beimid i gcónaí á fhógairt inár gcuid cainte agus inár ngníomhartha. Ansin ar aghaidh chuaigh mé agus bhí mé ag éisteacht le an clár a bhí ag teacht ó Tír Chonaill agus bhíodar ag rá go bhfuil méadú ar na méid daoine atá san otharlann san Dún na nGall. Tá an víreas thar a bheith crua ar mhuintir Tír Chonaill agus dar ndóigh a ngaolta i nDoire. So guímis ar son na daoine ansin atá sna hospidéil, na foirne an ospidéil, foireann an ospidéil idir dochtúirí agus banaltraí agus foireann atá páirteach ag tabhairt aire do na daoine san atá tinn. Go mbeidh siad in ann an fód a sheasamh. Tá tuirse orthu, níl aon dabht faoi sin, ach go mbeidh neart spioraid acu lena bheith dílis agus a bheith grámhar do na daoine bochta a bhfuil an víreas ag cur isteach orthu. Agus guímis dar ndóigh freisin ar sibhse gaolta na daoine san atá pian á fhulaingt agaibhse freisin, pian an cumha, pian an bhróin. Táimid ag guí ar bhur son agus bainigí, bainigí maitheas agus bainigí cabhair as an Aifreann agus a fhios agat go bhfuil an comhluadar Críostúil thart bailithe thart timpeall ar altóir Íosa Críost i gcónaí ag guí ar do shon, ag tabhairt tacaíocht duit ar an bhealach san. A Thiarna, éist linn. A Thiarna, bí ceansa agus éist linn. Agus guímis arís ar son pobal Meiriceá. Go mbeidh an Uachtarán nua chun tosaigh i gceann cúpla seachtain eile agus idir dhá linn nach mbeidh easaontas mór idir pobal na tíre san ach go mbeidh meas acu ar an daonlathas agus meas againn acu ar a chéile. A Thiarna éist linn. Fuair sagart dár gcuid, tAthair Peter Flannery, is minic a bhí mé ag obair leis feadh roinnt blianta ar na misin anseo ar fud na tíre seo agus fuair seisean bás ar an Aoine agus adhlacadh inné. So guím san Aifreann seo go mbeadh leaba ag Peadar i measc na naomh sna bhFlaithis. Agus guím freisin ar son a mhuintir, tAthair Tony, Tony Flannery, deartháir Frank agus an driofúr Geraldine. Amen. Amen, a Thiarna. Amen. Rogha na beatha, fíon an tslánaithe, Gníomhartha na seachtaine chugatsa, a Rí. Rogha na beatha, fíon an tslánaithe, Íosa Mac Dé. linn i gcónaí. 'S gabhaigí anois, a phobal Dé, go nglaca Dia an tAthair Uilechumhachtach leis an íobairt seo uaimse agus uaibhse, 's go nglaca an Tiarna Íosa Críost leis an íobairt seo ó mo lámha chun onóir agus glóire a ainm, chun sochair dúinne agus dá naomh-Eaglais uile. Amen. Go raibh an Tiarna leat. Tóg do chroí in airde. 's gabhaimis buíochas leis an Tiarna Dia, is ceart agus is cóir sin. A Athair atá ar neamh, is iontach go deo thú, agus is mian linn mar sin i gcónaí agus i ngach áit. Buíochas ó chroí a ghlacadh leat le hÍosa Críost ár nDriotháir. Tá gach rud tugtha dúinn trí Íosa, fuair sé bás ar ár son le grá, agus sin an fáth a bhfuil áthas is aoibhneas orainn. Ba mhaith linn, dá bhrí sin, lenár gcairde go léir, tú a mholadh is buíochas a ghlacadh leat go hard, is muid ag canadh go háthasach le chéile. Is naofa, naofa, naofa thú, a Thiarna Dia na slua, neamh agus talamh lán de do ghlóir. Hosanna sna harda. Is beannaithe an té atá ag teacht in ainm an Tiarna. Hosanna sna harda. A Thiarna, níl teorainn ar bith le do mhaitheas ná le do ghrá, agus is uaitse a thagann chuile ní atá ar fónamh. An bháisteach bhog a chuireann an féar glas ag fás, an lá breá gréine, áilleacht is éagsúlacht na mbláth, scála dorcha na gcrann, muintearas is grá idir chairde, is tusa a thugann dúinn iad seo ar fad, a Thiarna. Glóir, glóir do Dhia, glóir do Dhia sna harda. Glóir, glóir do Dhia, glóir do Dhia sna harda. Impímid ort an Spiorad Naomh a chur anuas ar na bronntanais seo ar bhord na haltóra. Naomhóidh do Spiorad iad is déanfar díobh corp agus fuil ár dTiarna Íosa Críost. An oíche sula bhfuair sé bás ar ár son, chaith Íosa béile lena chairde, agus le linn an tsuipéir, thóg sé arán, ghabh sé buíochas leat, bhris an t-arán agus thug dá chairde é á rá, Glacaigí agus ithigí uilig é seo, óir is é seo mo chorp a thabharfar ar bhur son. Nuair a bhí an béile thart thóg sé an chailís agus thug dhá chairde é á rá, Glacaigí agus ólaigí uilig aisti seo, óir is í seo cailís mo chuid fola, fuil an nua-thiomna shíoraí. Doirtfear í ar bhur son agus ar son an chine dhaonna chun maithiúnas na bpeacaí. Déanaigí é seo i gcuimhne ormsa. Fógraímis rúndiamhair an chreidimh, Mo Thiarna 's mo Dhia, mo Thiarna 's mo Dhia. Mo Thiarna 's mo Dhia, Mo Thiarna 's mo Dhia. A Athair, a chuimhne dúinn ar bhás Íosa, tá gliondar orainn gur aiséirigh sé arís. Is go bhfuil sé beo inár measc anois ag cúnamh dúinn chun grá a thabhairt dá chéile mar a rinne sé féin. Táimid ag tairiscint duit an t-arán naofa is an cupán. Seod iad ár mbronntanais. Beimid sona sásta i do sheirbhís le cabhair na mbronntanais seo. Is glac uainn iad mar, dáiríre, is é Íosa Críost do Mhac atá dár n-ofráil againn. Glór, glór do Dhia, glór do Dhia sna harda. Glór, glór do Dhia, glór do Dhia sna harda. 'Sé ár nguibh anois, a Athair, go méadódh is go neartódh an Spiorad Naomh ceangal grá an mhuintearais idir chuile dhuine atá páirteach sa gceiliúradh seo. Féach anuas go cineálta orainn, a Athair, is bí cineálta lenár bPápa Proinsias is lenár n-easpag. Tabhair suaimhneas síoraí dár mairbh. Déan níos fearr muid ar chuile bhealach, sa chaoi gur fiú muid a bheith páirteach i do ghrá, is in éineacht le Muire, Máthair Dé, Máthair na Síorchabhrach, Seosamh, a fear céile, Naomh Pádraig agus Bríd, Gobnait agus Caomhán, Éanna agus Mac Dara, is do chlann uile a bhfuil grá curtha in iúl acu duit. Agus gabhaimis le chéile. Is tríd agus leis agus ann a thugtar gach onóir agus glóir duit, a Thiarna Íosa Críost, tré shaol na saol. Áiméan, a Thiarna. Áiméan, Áiméan, Áiméan. Agus gabhaimis le chéile faoi mar a mhúin ár Slánaitheoir dúinn a dhéanamh. Agus munar mhiste libh, b'fhéidir go bhfuil siad ar eolas agaibh, déanaigí a chasadh in éindí liom. Seo daoibh an ceol a chum Éamonn Ó Gallchóir don Phaidir Ár dTiarna. Ár nAthair atá ar neamh, go naofar t'ainm, go dtaga do ríocht, go ndéantar do thoil ar an talamh mar a níthear ar neamh. Ár n-arán laethúil tabhair dúinn inniu, 'gus maith dúinn ár bhfiacha, mar a mhaithimidne dár bhféithiúna féin, agus ná lig sinn i gcathú, ach saor sinn ó olc. Saor sinn ó gach olc, impímid ort, a Thiarna. Tú a d'fhan síocháin inár linn, ionas go mbeimid, le cabhair do thrócaire, saor ón bpeaca i gcónaí agus slán ón uile bhuairt, agus muid ag súil go lúcháireach le teacht ár Slánaitheora, Íosa Críost. Óir is leatsa an ríocht agus an chumhacht agus an ghlóir tré shaol na saol. Amen. A Thiarna Íosa Críost a dúirt le d'aspail, Fágaim síocháin agaibh, beirim daoibh mo shíocháin. Ná féach ar ár bpeacaí-ne ach ar chreideamh t'Eaglaise. Tabhair síocháin di agus aontaigh í ina chéile faoi mar is toil leat féin, tusa a mhaireann agus a rialaíonn tré shaol na saol. Áiméan. Síocháin an Tiarna leat agus libh i gcónaí. Shalom, a chairde. Shalom. Ooh. A thóganns peacaí an domhain, tabhair tró, déan trócaire orainn. Uan Dé, Uan Dé, a thóganns peacaí an domhain, Tabhair dúinn síocháin. Phobal Dé, Seod é Uan Dé. Seod é an té a thógas peacaí an domhain. Is maothnair dúinne a fuair cuireadh chun séire an Uain. A Thiarna, ní fiú mé go dtiocfá faoi mo dhíon, ach abair an focal agus leigheasfar m'anam 's go dtuga Corp Chríost slán chun na beatha síoraí muid. Fanaigí, tagaigí, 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 a chairde. Tagaigí, blaisigí ollmhaitheas Íosa Chríost. Bígí ciúin, bíodh a fhios agaibh, mise is Dia ann. Bígí ciúin, bíodh a fhios agaibh, mise is Dia ann. Mise is Dia, mise is Dia, mise is Dia ann. Mise is Dia, mise is Dia, mise is Dia ann. Bígí ciúin, bíodh a fhios agaibh, mise is Dia ann. Gabh ár gcoimirce a Chorp glan Íosa, Abhla naofa is mó maoin, Saor ár gcroí ó chion na peacaí, Aoibhinn do theacht, a Thiarna chaoin. Aoibhinn, aoibhinn, aoibhinn do theacht, a Thiarna Íosa Críost. De bhrí nach bhfuil tú i láthair díreach sa seomra liom agus nach bhfuil sé ar mo chumas díreach Naomhshacraimint a roinnt leat, bíodh a fhios agat más é mian do chroí é go ndéanfá Íosa Críost a ghlacadh go sacraimintúil, bíodh a fhios agat gurb é sin díreach atá ag tarlú duit ag an nóiméad seo. De ghnáth deirimid sa phaidir san munar féidir liom thú a ghlacadh go sacraimintúil tar ar a laghad go spioradálta táimse á rá ní amháin go bhfuil Íosa Críost ionat ó tú a bheith páirteach san Aifreann ach tá sé ionat go sacraimintúil freisin. Is go mbaine Dia leat i rith an lá seo. Agus bígí ag casadh iomainn nó salm agus tú ag dul ar fud an lá seo, pé áit a mbíonn tú, sa mbaile nó áit éigin a mbíonn tú amach ag siúl nó pé sórt obair atá á dhéanamh agat. Bí ag rá buíochas le Dia agus an treoir a tugadh dúinn sna scrioptúir, bígí cineálta agus cneasta le gach duine inniu. Beidh mé ag léamh an Aifrinn arís anseo ar an Déardaoin ag 12 a chlog arís agus déan an scéal a scaipeadh i measc bhur gcairde. Thug mé, b'fhéidir gur thug tú faoi deara go raibh sé deacair dom na scrioptúir a léamh agus an fáth a bhí ag dul leis sin ná ní raibh a dhóthain solais agam. An uair dheiridh a bhí mé anseo, b'fhéidir 2 mhí ó shin, Bhí sé na, bhí na laethanta geala ann agus bhí an aimsir go deas agus bhí sé ar mo chumas, ní raibh gá leis na soilse breise ach caithfidh mé rud éigin a dhéanamh faoi sin, tá sé an-dorcha inniu. So, go raibh an Tiarna leat agus go mbeannaí Dia uilechumhachtach thú agus sibh, Athair, Mac agus Spiorad Naomh. Tá an tAifreann thart, imímís faoi shíocháin. Buíochas mór le Dia. Reir Dé go ndeinim agus beatha na naomh go dtuillim, solas na bhflaitheas go bhfeicim, agus glóire na n-aingeal go gcloisim. Reir Dé go ndeinim agus beatha na naomh go dtuillim, solas na bhflaitheas go bhfeicim, agus glóire na n-aingeal go gcloisim. Tar a Thiarna Íosa, tar chugainn, Tar a Thiarna Íosa, tar chugainn. Tar a Thiarna Íosa, tar chugainn, Tar a Thiarna Íosa, tar chugainn. Fan againn, fan againn, fan againn, a Thiarna. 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 Luímse le Dia, go luí Dia liom. Scáth Dé os mo chionn, Crios na n-aingeal fá mo choim. Cá codlfaidh tú anocht idir Muire is a Mac, idir Bríd is a brat, eadar Colm Cille 's a sciath. Luímse le Dia 's go luí Dia liom.